Tuchun Bawipa thawhṭhan ni ah Cathiang rel dingin kai thimmi cu a thawhṭhannak kong ṭhiamṭhiam a si. Matthai thawngṭha chungin a si. A ngan dal 28 caang nga in caang ruk hi rel ka duh. Caang nga in caang ruk hi rel ka duh. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, "Nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Thlacamnak kan nei ta lai. Lianngannak le sunparnak khatmi kan Pathian, Bawipa tuchun cu na thawh ṭhan ni si. Kan Pathian, kannih na fale nangmah an zumtu hna hmunkhat te ah nangmah sunpar lianngannak pe dingin kan Pathian hi biakinn thiang ah nangmah hmun thiang ah kan ra. Bawipa, caan sau ngaite kan Pathian hika hmun ah Bawipa caan kan hmang cang. Minung sinak in cun dawtu Pathian, pumsa zong he ba kho, thinlung zong nih hin nen a nei kho, kan Pathian thanuam lonak zong um kho a si. Sihmanhseh Bawipa, nangmah nih kan umpi ko law, caan kan neih rihmi caan tawite cu nangmah nih dawtu Pathian, na thawngṭha kan ruah law, na bia kan chim law, Thlarau Thiang in dawtu Pathian kan nunnak ah rian ṭuan ko tiah Khamtu Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Si caan tam nawn kan van kal cang i hi bantukin caan sau deuh ah hin cun mipi kha zaangfak nan si. Thawngṭha chim hi kan van ngaih lah ngai mu. Crusade phun i thawngṭha chim cu nuam ngai, zeicahtiah cun caan kha tam ngai chim caan um i kan za long ngai. Sinatu in atu bantukin caan zoh pah i thawngṭha chim cu har ngai. A duh lomi nan um sual la ti kha kan rak ruat pah ve la ti. Sinatu in Pathian tu nih lam kan hruai ko selaw, thawhṭhan kan timi cu kum khat ah voi khat te lawng kan phanh khawhmi si. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih a thih ni camtuak zong hi voikhat te lawng kha kan phanh khawhmi si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a har bikmi thihnak tuar in kan caah khamhnak a ser i teinak vawlei cungah zeizong te van le vawleipi ah a kan pek ni le caan si caah cu a ṭhawnnak cu kan nunnak cio a nung selaw caan kan neih chun kha lunglawm te zong in i hne kho ngai ding zong khan hmangṭi ko si ti kha chim ka duh. Thawhṭhan kan timi hi a taktak ahcun minung kan thawhṭhan khi men khi a si lo. Lazaruh hna kan Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak in a thawhter ṭhan nain kha bantuk thihnak in a nung ṭhan timi khi thawhṭhan atu kan timi hi a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha thihnak in zeitik hmanh ah minung ah van si ti loin van sunparnak i hrawm in Pa Pathian orhlei kam ah a ṭhu dingmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih teinak a hmuhmi kha a si. Cucu tuchun ah hin zei kan ti lai, Lazaruh in kan chim a si cun Lazaruh hna kha cu a thi i Jesuh Khrih nih thawhṭhannak nun ṭhannak a pek i a nung ṭhan. Anih le bang kha cu Jesuh Khrih kong kha a chim tikah a thawhṭhannak kong a chim tikah zeidah si Johan thawngṭha a ngan 12 khi nan rel ahcun Judah mipi nih an huat i Judah mipi kha amah chimmi thawngin Jesuh Khrih kha lei ah an i mer i tlangbawi hna nih khan Judah mipi nih an van kaltak deuh hna tikah khan Lazaruh kha Jesuh sinah thah an timh ve ti kha Cathiang ah nan hmuh lai. Cucaah cun Jesuh Khrih zumhnak he hi bantukin Bawipa lei ah van a mer hi harnak a um tuar khawh lo tiangin si lamkaltu zumtu hna kum zabu pakhatnak i Khrihfami hna nih cun hremnak an rak tuar an nunnak hrimhrim an pek ti kha tuchun ah hin a thawh ṭhan ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nunnak pek in kan caah khamhnak a ser ni ah hin van thei selaw ti kha chim hmasa ka duh. Cucu Khrih a thihnak in thawhter a sinak hi thihnak chung i ai hngilhmi hna thawhter an si ve lai tinak amah khan a si. Cucu zeidah a si tiah cun vulei cungah pumsa in kan thih menmen kha si loin thlarau in a thimi hna Jesuh Khrih khamhnak na hmu Jesuh Khrih zummi paoh khamhnak kan hmu timi amah khannak cu thawhṭhan hi a si. Thawhṭhan a um lo ahcun teinak hi a tling lo. Cucaah tuchun ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhan tikah na zumhnak ka zumhnak Pathian kan bochannak khamhnak kan hmuhnak hi a tling ti khi amah khannak a si caah kan theihnak a si caah aho paoh zong nih kan zumhnak zawn ah khan fiang kho selaw ti kha ka van duh ngai. Zanli chung kha thawngṭha kan chim i khamhnak kong hna kan chim. Cucun Jesuh Khrih zumtu sinak kong hna kan chim. Jesuh Khrih tuartemnak zong kan chim. Jesuh Khrih a zumtu kan si caah zumtu nun te hna zong kha chim in zanli thung thawngṭha kan chim. Hi ka zawn ah a taktak lo ahcun minung nih kan chimmi hi ti chimthiam nih khin vei ah hrinṭhannak zong a pe kho lo. Minung kan chim menmen mi hi hrinṭhannak timi kha um kho lo. Thlarau rianṭuannak in nangmah le Pathian thlarau kha nan a ton tik lawnglawng ah khin nan thlarau le Pathian thlarau ai ton tik lawng ah khin aw ka hrin ṭhan zumtu ka si khamhnak a hmumi ka si ti khi nan hngalh khawhmi khi si nan pemh khawhmi khi si kan ti lai mu le cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim ciami kha rak si zei kan ti lai bawmtu thlarau kha ka van thlah lai i cu nih cun kan chimhmi vialte hna kha an cawnpiak hna lai i nan lung an pemter hna lai a timi kha hi bantuk revival program bantuk ṭhanghnak phun le hi bantuk in kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak kong khamhnak kong chim ahcun a nun kong chim ahcun cucu a si zungzal thlarau rianṭuannak lo in cun hohmanh zong nih kan chim thiam mi si lo timi kha van nolh ṭhan ka duh. Jesuh Khrih chan lio a bik in lamkaltu hna nih thawngṭha an rak chim lio ah Korin khua te hna i thawngṭha an rak chim ah hin Korin ram te hna zong ah cun khua te hna zong ah hin mifim mithiam tampi an rak um. Le cucaah cun zeitindah an rak ruah? Minung fimnak in cuai in thlai. An cuai thlai ning cu thlarau rianṭuannak thlarau fimnak timi hi minung fimnak in cuai in thlai i minung khuaruat kho deuh nih philosophy phun maw psychology phun si ko seh thuk deuh pi mi nih ruah phak lo a ruah khawh tikah khin thlarau in a fimmi an rak ruah lio caan a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha teh hiti nan rak ti ve. Korin kuat khat a ngan pahnih caang riatnak ah hin zeitin thla rak an rak ti ve tiah cun Paul nih hiti ca kuat mi hna sile kha hna mifim hna lakah khan hiti hin a rak kuat mi hna cu hi vulei a uktu hna nih hin cu fimnak cu an rak hngal lo rak hngal hna selaw sunparnak bawi kha vailam ah an that hnga lo ti kha vailam ah an khenh chih hnga lo ti kha a ti. Hihi zei thla si tiah cun Jesuh Khrih kha zeidah a si aho dah a si timi kha an rak hngal lo. An tuak ningin minung tuak ningin Jesuh Khrih a kheng kho lo. Le cucaah cun anmah ruah ningin cun vulei uktu hna nih an ruah ningin Jesuh Khrih a identity kha a sining taktak ta an hngalhpiak lo tikah hin te annih nih cun vailam ah an thah. Le hika zawn te hin van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih cu Pathian fapa si. Nangmah le keimah khamtu si. Pathian nih kan caah khamhnak ser dingah vulei ah van thlah. Cu khamhnak ser dingah thlahmi cu a taktak ahcun Judah mipi nih khan Judah mifim hna hiti i a thiamsang timi pawl nih khan phungbia cawnpiaktu le Farasi pawl hna nih anmah nih hin an hmuh ning in Jesuh Khrih kha an hngalh lo tikah cun ti Jesuh Khrih vailam i thah ding kha vai ah zei kan ti lai poi in ti lo. Cucaah cun nizan ti ni ah khan Jesuh Khrih kha vailam ah an thahnak si. Le hika zawn ah hin hitin chim ka duh. Hi hna nih hin Jesuh Khrih hi an hngalh lo caah cun an thah tak ko. Hngalhnak selaw Pathian a si, Pathian fapa a si ti ahcun an that men hnga lo. Asinain hitin chim ka duh. An hngalh lo ding cu Pathian nih a hngalh ko. Nangmah le keimah nih Jesuh Khrih kan hngalh lo hi Pathian nih a hngalh. Cucaah cu kan hngalh lo ruangah khan Jesuh Khrih hi vailam ah thihnak si. Cuka zawn te cu te kan hngalh rua kan ti kan hngalh lo bu ah khin Jesuh Khrih kan ca thi. Hitin kan chim lai. Jesuh Khrih vailam i a thi i atu bantuk ah thawhṭhannak cu Pathian plan a si. Pathian khuakhanmi si. Le cucaah cun hi hi Jesuh Khrih cu vailam ah hin thih lo awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun Pathian amah muisam keng he sermi hna minung nang le kei pei kan sualnak a tam tuk cu. Kan sualnak nih pei a kan zel tuk cu. Cu sualnak nih kan nun a cawm i kan nun nih hin a tei lomi sualnak, sualnak thlaici a keumi kan nunnak a tam tuk. Caan tampi cu kan nau le pawl misual ka si ti kha misual na si ti kan van cawnpiak hna hin tuchan mino hi an hmai ka khap pah hna lo. Zeicahtiah cun ah misual ah ka ti tiin anmah privacy kha a kan rawk ti an ruah lai ti ka phang pah. Sinain misual na si ti cu misual ka si ti le vulei mi vialte sual kan si, sin is universal sin timi cu the truth, biatak a si. Pumpak kha na ti lo. Na sual ahcun ka sual na ti ko lai. Cucu ka sual ahcun ka sual ka ti ko lai. Nangmah zong nih nan ka ti ko lai kan ti ve ko hna hnga. Sinain kan ti tikah nang cu pumpak in na palh le na ṭhalo e ti si loin na nunnak ah na hngalh lomi na thlarau kha sualnak nih a khuh i cu sualnak ruangah hin na nunnak hi a re thei lai. Ni nikhat ahcun mi chambau, mi rethei, mi harsa khi ngaihchihnak nei zong i sa na tlai ti lomi nun ah na pha sual la ti khi kan chim duh caah khin nang cu misual na si, kei cu misual ka si ti kha kan ti kha a hauhnak si. Khamhnak kan timi zong hi a ngaingai lo ahcun thlarau khamhnak lawng si loin thlarau khamhnak a hmumi hna nih cun pumsa khamhnak an hmu hrimhrim. Mu chim caan a um lo le tawi te khan cu vial cu si ko seh. Law hiti tun kan ti lai. Pathian palen a sinak kha hiti hin kan langhter lai. Genesis ngan pathum caang 15nak cu kan chim peng i hi bak nih hin dawh Pathian palen a sinak langhter cu zeidah si? Evi le Adam an sual tikah Pathian cu a thinhung. A thinhunnak cu tukforhnak a tuahtu Satan cung a thinhung. Cu tikah cun nangmah le minu nan ral lai. Minu hrinsor le na hrinsor nan ral lai, nan hua lai. Minu hrinsor nih mipa nih a ti mu. Mipa nih na lu an rial lai, nang nih a kedil na cuk lai a ti timi kha voi tampi ka chim. Tuchun ah chim ṭhan lo awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun zeicah hme Jesuh Khrih a thih, zeicah hme a thawh ṭhan timi hi Pathian plan a si ti hi chim a hauh lengmang caah mei hi Genesis a ngan pathum hlei ngai hi gospel an timi a si. Jesuh Khrih kong a chimnak a si. Mipa nih a timi cu Mary nih a hrinmi Jesuh Khrih nih cun na lu an rial lai Satan ti khi si. Nang nih cun a kedil na cuk ko lai ti cu vailam ah cun na thah ve ko lai, na tar ve ko lai ti si. Pumsa sinak lawng in Satan nih khan Khati bantukin zei kan ti lai Jesuh Khrih cu vailam ah tar taktak. Jesuh Khrih vailam i nizan ti ni an tarnak kha Satan rianṭuannak lawng te si. Pathian sining an hngal lo. Lekha caah hitin kan ti lai. Pathian khanmi a si. Pathian palen a si kan tinak kha Biathlam ngan 13 caang riatnak ah hin khi zei kan ti lai fiang khun a lang. Mah hi ka zawn te hi Lai Bible ai leh ning ah khan a fiang deuh rua lo tiin ka ruah pah le tihin kan van leh hna lai mu. Vulei cung i a ummi vialte nih sahrang cu an biak lai. Vulei ser hramthok tein thahmi Pathian tufa nunnak cauk chungah an min aa ṭial lomi nih ti khi si maw? Vulei serka in thahcia Pathian tufa nunnak cauk chungah min ṭial lomi hna nih cun Satan sahrang darakon kha limkeng kha an biak ko lai a ti. Sinain hi a langhtermi cu vulei ser hlan i thah ciami Jesuh Khrih thisen in min ṭialmi hna a nunnak cauk chungah min ṭialmi hna nih cun Satan cu an bia lai lo a ti. Tuchun ah hin Jesuh Khrih zumtu nih cun sahrang kha kan biak lengmang awk ding khi limkeng kha kan biak lengmang awk si lai lo. Satan kut chungah kan kun peng awk a si lai lo. Zeicahtiah cun kham liomi kan si, kannih cu nunnak cauk chungah min ṭialmi kan si ti kha a hngaltu le a zumtu kan si caah khan a si. Le hika zawn te ah vulei ser hlan ah thah cia Pathian tufa a ti caah vulei ser hlan in Pathian nih nangmah le keimah khamhnak ca dingah plan ning a rak tuah i Jesuh Khrih cu vailam ah thi lo awk ṭha loin a palen a um cang. Cucaah cun minung sining nih cun Jesuh Khrih kong kha a hngalh lo zongah Pathian nih a hngalh ko i Pathian hngalhmi ni le caan cu tuchun hi Jesuh Khrih thawhṭhannak ni cu kan phanhnak a si. Thawhṭhannak kan timi nih hin hrin ṭhanmi kan sinak he a langhter. Cucu Peter kuat khat a ngan pakhat caang thumnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak in nunnak thar a kan pek. Jesuh Khrih hi thawhṭhan in atu bantukin na nun lo ahcun hrin ṭhannak hmu kho ding kan si lo. Cucu kan theih dingmi mu. Le cucaah cun nihin ah tu tu zarh chungah cawnpiaknak kan tuah i a hrin ṭhan i zong nan um men lai. Cu thawngṭha cu tiah fiang setsai lo ummi zong nan um men lai. Sihmanhsehlaw zei bantukin na si zongah Jesuh Khrih kha a thawh ṭhan ruangah hin teinak in a thawh ṭhan caah hin thihnak nih a tei lo i Satan nih a tei lo i thihnak in a tho ṭhan anih tuzing te ah khan a tho ṭhan caah kannih zong Satan rianṭuannak kha Jesuh Khrih ṭhawnnak hin a tei i Jesuh Khrih a zum i a hrin ṭhanmi zungzal nunnak a ngeimi kan si kan tinak kha si. Jesuh Khrih thawhṭhannak nih hin misual a si komi kha thiam a kan co. Zeitindah a si? Rom ngan pali 20 le caang 20 le caang ah Paul nih Amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si. Pathian he kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si. Tuchun thawhṭhannak um lo ahcun thawngṭha kan chimmi vialte mu a tling lai lo. Zeicahtiah cun kannih cu kan sual ruangah cun kan thi ko nain Pathian he kan i remnak hnga dingah khan Jesuh Khrih cu nunnak ah thawhter a si. Tuchun i thawhṭhannak hi kan nunnak thiam kan conak a si. Cucun tihin a si fawn rih. Jesuh Khrih thawhṭhannak nih hin kannih zong hi kan thih tikah kan tho ṭhan ve te lai timi khi a kan chimh. Jesuh Khrih thawhṭhannak um lo cun mi zeihmanh a tho ṭhan ding kan um lo. Maw? Hrin ṭhannak kan hmu kho lai lo, thiam comi kan si kho lai lo. Jesuh Khrih a thawh ṭhan lo ahcun vulei kan nunnak a dih tikah a tho ṭhan kho ding kan um lo. Sihmanhsehlaw tu chun ah tu zing ah Jesuh Khrih a tho ṭhan i cucaah amah zummi paoh cu vulei kan nunnak a dih tikah kan tho ṭhan lai. Cucu Korin kuat khat a ngan paruk caang 14 ah Pathian nih Bawipa cu thihnak in a thawhter i kannih zong a ṭhawnnak in a kan thawhter ve lai. A ti. Cucu dawhawh victory kan timi teinak kha si cu. Sualnak in vawlei ah a chuakmi, sualnak in nu hrin fa kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zummi kan si caah kannih cu Jesuh Khrih ruangah ṭhawnnak ruangah teinak a hmumi kan si. Jesuh Khrih thawhṭhannak cu hitin kan langhter lai. Pathian ṭhawnnak le Satan an i dohnak bak kha vailamtahnak a si i cucu vailamtahnak cu Pathian nih teinak in vulei cungah thihnak kha a teinak si. Satan nih thihnak a chuahpi, nangmah le keimah thihnak a chuahpi, sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a tho ṭhan, thihnak a tei lomi Jesuh Khrih nih nang le kei cu teitu ah a kan ser. Mei ka zawn te ah ti, zeitluk in dah vailamtahnak hi a har. A har lo awk khi ṭha lo. Minung kan sualnak pei a thian khotu le a tleng khotu le a lak khotu le sualnak ngei ti lo lakin a kan tuah khomi thi ti lo a kan tuah khomi dang an um lo cu. Professor Ezekiel nih a rak chimmi Ezekiel 36 a hme paruk ah kan chim lengmangmi Thinlung thar kan pek hna lai. Thlarau thar nan chungah ka khum lai. Nan pum chungin lung bantuk a hakmi lung kha kan lak lai i tisa bantuk a nemmi lung kha kan pek hna lai. A har cemmi cu nangmah le keimah lung, lung chungah, thinlung chungah lung bantuk i a hakmi lak hi dawh a har cem si cu. Kan sualnak in kan nunnak ah lung ah sualnak hlumpi bantukin ṭhial khawh lomi sualnak a ngeimi kan si. Cucu Pathian nih kan lakpiak hna lai a ti. Tisa bantuk a nemmi nan lung chungah ka khum lai te. Tisa bantuk a nemmi lungkhumnak ca ding cun a hakmi lung hi lak a hau i cu a hakmi lung cu vailam ah den chih lo ahcun a kuai kho lo. Jesuh Khrih vailamtahnak nih a khen chih i a den chih i nan lung a hakmi vialte nihin ni ah keimah tinak in lung a hakmi vialte nih Jesuh Khrih nih a vailamtahnak in a denmi si lo ahcun nangmah le keimah caah ruahchannak a tlawm tuk a um lo a um lo si zungzal nunnak kan nei kho lai lo cucaah cun hitihin tisa bantuk a nemmi nan chung ka khum lai a ti tikah nihin ah hin Jesuh Khrih kha kan cohlan i Jesuh Khrih kha ka thinlung hi nangmah nih na vailamtah in van tu law van kheng ko van khuai dih ko ti lawng ah khan tisa nem cu kan caah a um kho ding a si. Le cucaah cun tuchun ah zeitluk in dah vailamtahnak khi a fah a har kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuar tikah a fah lo awk dakaw a ṭha lo cu. Zeicah hme Pathian a si komi cu Pathian nih cun Khamhnak cu a bia in a kan pek ko lo. A bia in pei vawlei cu a ser cu, van cu a ser cu ti khi a awl ngai. Sinain a bia nih cu a zat lo. Profet heng hung nih amah kong cu an chim. A donghnak bik ahcun Fapa Jesuh Khrih in kan sinah bia chim. Bia chim tikah cu a chimmi cu kan caah vailam cungah thihnak tuar tiangin a palen ning tein si vailam cungah cun thlai si Bawipa bia ning tein Bawipa timhtuah ning tein tuzing ah khan a thawh ṭhannak cu a si. Voikhat cu Vei ah khuavang ngeimi kha Jesuh ka a pa nih khan vei ah Jesuh Khrih zultu pawl kha vei ah kha vei ah damnak pe dingin a fuh hna. Sinain cu hna nih cun Jesuh Khrih zultu hna nih an damh kho lo. Jesuh Khrih tu nih khan a khuachia cu a ṭhawlpiak i damnak kha pek colh. Jesuh Khrih sining cu a chungah zeitluk in dah ṭhawnnak um? Minung sinak ah zultu cu minung sinak ngeimi an si. Cu minung sinak nih cun zeihmanh a tuah kho lo. Jesuh Khrih kum thum an zulh zongah a har tuk. Mu Jesuh Khrih nih cun te a zultu pawl kha hitihin a ti hna. Zeicahdah khuachia kha nan ṭhawl khawh lo? A ti. Khuachia mu mi zei paoh nih khuachia kan nei. Lung in kan chim ahcun kan thinlung chung i hakpi kan timi kha khuachia rianṭuannak si kan thinlung a ummi. Mu zeitindah khuachia cu nan ṭhawl khawh lo a ti. Jesuh nih cun nan zumhnak a zaat lo caah a si. Hihi va philh hlah u. Anṭam citia te hmanh zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi thawn law ti u law aa thawn ko lai. Zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih cu a ṭhawl kho lo tiah a ti. Minung zumtu kan si tikah Bawipa sinah hin thinlung in kan i pehtlaih peng i a sinin ṭhawnnak kan lak i a thil ti khawhnak kha kan ta si ve hnu lawngah kan tuah khawh vemi a um. Cu kan ta si hlan paoh cun minung hi zeihmanh kan tuah kho lo. Satan zong kan tei kho lo, kanmah lila kan i tei lo. Mu le cucaah cun zeitluk in dah kha bantuk dirhmun i um ah khan kan caah a har timi kha a fiang ngai ka te. A daw zultu hna zong nih an tuah kho lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng nih a tuah khawh i cucaah cun Hebru cakuat ah a ngan 11 paruk ah khan zumnak loin Pathian lungton khawh a si lo ti kha a si. Ruat hmanh lo te Pathian zong hi Jesuh Khrih kan zumhnak lo in cun a lung kan tong kho lo. A lung kan ton khawhnak cu Jesuh Khrih ruang lawng ah a si. Lekha ca khan kannih caah hin minung kan nun chungah a thawh ṭhan ni ah teinak nun hi kan nung kho ve lai maw? A tei khomi kan si ve lai maw? Tiah cun Pathian ṭhawnnak kha kan ngeih ve khawhnak ding ahcun a sin zongah thla kan cam a hau i rawlulnak law nih a ti i rawlulnak kan timi cu biatak in Bawipa ca harnak tuar in thinlung pe in Bawipa hmai ah kun i bawmhnak hal i a ṭhawnnak kha i lak kha si. Le cucaah cun kan nih ve zong nih tuchun thawhṭhan ni ah hin van fiang u selaw ti ka duh ngaimi cu zei ca dah zumtu kan si kan i ti ṭung i zuthawl zong kan tlaih peng. Zeicahdah sakawng zong kan hman peng? Maw? Veinak ah zei kan ti lai khati zei kan ti lai a bupi i sa va kio va reunak ah a sa kong he peng um kan si. Zeicahdah Laimi hi dirhmun kan um? Cu zu le cu zu thawl cu kan caah vitamin ṭha si bal lo. Kan nunnak rawktu si. Nun kan nunnak a um chungah cu bantuk hmang ding kha Pathian dah kan sen lo. Pathian sermi ai tel lo. Pathian duhnak si lo. Khaini kan hmawm peng. Cu khaini cu kan nu le hna hmawm mi nan um rih maw? Hi khaini zong hi Pathian nih hin tuah ding a ser chihmi si lo kan pum ah. Cun darak si lo ah mu hi ka ram cu kan pawngkam ah thil ṭih nung um i hi vialte zong kan pumsa rawktu thil paoh hi Pathian sermi an si lo. Cu lawng si lo, kan thinlung hi amah ṭihzahnak he nem tein le amah upatnak te he nung ding i a sermi si. Mu thin tawi em em kan tam tuk. Mu Thin tawi em em kan tam tuk. Midang fahnak tu ah khan kan khul a rang tuk. Hna chuahnak in kan khat. Mi kha kan conglawm kho lo. Mi ṭhatnak a hmuh in kan hmu kho lo. Zeicahdah kan hmuh khawh lo? Kan hmuh khawh lomi cu kan mit hme cu kan chuahka cun hmu kho lo dingin a sual cang cu. Cu vialte cu vailam cung i vailam cung i tarmi Jesuh Khrih nihin zing a tho ṭhanmi ṭhawnnak in tei dih khawh a si. Fale hna bu pumsa duhnak zong hi tei khawh a si. Pumsa duhnak zong kha a bik in mino hna nih Jesuh Khrih nan zumh lawngah nan tei khawh lai. Zeicah tipil petu Johan kha a rak rat lio ah Johan nih khan Jesuh Khrih kha a van hmuh i zeitindah rak ti? Zohhmanh u, vulei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha hi vuleipi universe pi hi mu mi tlawmte pumpak ca men lawng si lo sinain nangmah le keimah pumpak ca cu a si. Vulei dihlak nih nihin ah hin thangṭhat dingin a tho ṭhanmi si. Vulei a teitu a sinak cu vulei sualnak kha kalpitu a kan lakpiaktu kan sualnak kan lakpiaktu a si caah amah kha zoh u tiah Johan nih khan a rak chimmi cu si. Le cucaah tuchun ah hin zumtu kan si hna. Pathian bia theimi kan si hna. Khrihfa nun in kan nung kan ti. Hi kan nunnak ah hin zei taktak hi dah Jesuh Khrih nun kan neihnak a thianghlimmi kan si maw? Zeiti set in dah kan nun? Kan nunnak dihlak hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a thisen in a tlengh dih cang i cucu tuchun ah teinak he a thawh ṭhan ruangah kannih ve zong teitu kan si. O Jesus timi kha mu victory, victory is in Jesus timi kha teinak kan timi cu Jesuh Khrih chung lawnglawng a um i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih chung lawngah a um caah tuchun ah hin vulei sualnak kan ton ve i kan hman peng vemi le kan thinlung a sualmi vialte hi Jesuh Khrih ṭhawnnak in teitu si ve ko si ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.